Ìyá wa níbo lẹ ń lọ? Èmi lọ Canada ni. Kí lẹ fẹ́ lọ ṣe ń bẹ̀? Ṣé ẹ ti gbọ́ ni? Kí ni? Pé January 29 òun ni birthday Olúṣọlá ọmọ Akínròǹbí bàbá ìbejì ní Canada. Afúnimáwòbẹ̀ aláàánú ẹ̀dá ẹni ńlá ẹni àpọ́nlé ọ̀rẹ́ ìmàdé ibẹ̀ gangan báyìí lèmi ń lọ. Ẹ má tí ì lọ, mo níṣẹ́ tẹ́ fẹ́ bá mi ṣe. Kí president Nàìjíríà pè mí mi ò ní dúró mò ń lọ. Bàbá ọmọ méjì yálà róró. Bàbá ọmọ méjì yálà rárá. Jọ ìṣó pé mo ní ìṣó kò sí nǹkan kan. Olúṣọlá o. Ọmọ Akínròǹbí ṣe bí wọ́n mú pé tantantan ọ̀rẹ́ ìmádé o. Ọ̀rọ̀ ìmádé tó fẹ́ràn tí ó fi kú. Ọ̀rí mo ló kú múra o. Ó kú múra o. Ọmọ Jàyé Kúrúmí o. Mẹ̀bí Kúrúmí ní kú mọ́ lọ́rùn nílé bàbá rẹ̀ gangan ní Olúṣọlá. Mo gbọ́jọ́ bí rẹ̀ onípẹ̀dẹ̀ o. Orí mo lọ́dún èyí abọ́ láyé o. Mo gbọ́dún èyí abọ́ láyọ̀. Àní kọ́ bọ̀ lálàáfíà ó jàre. Aláṣẹ àtolùdarí lógo jẹ́. Ó sì fetí balẹ̀ o. Olúṣọlá fetí balẹ̀ kó mọ gbóhùn akọrin. Orí mọ́nàmọ́ná ló sún wọn láàkè o. Orí òjòlá ló sún wọn láàpá. Orí Olúṣọlá ló sún wọn o. Òun ló sún wọn o. Òun ló sún wọn tó bá wù jọ̀wọ́ mu. Níwà ò ní ṣe é pa o. Ò ní ṣe é pa kí ló sì mọ̀ jẹ́ kó mọ́ra jẹjẹun kó mọ̀ dàbí èèyàn. Ọ̀rí pírí lọ́lọ́gọ́jì o. A kì í gbọ́ ikú ọkọ o, a kì í gbọ́ ikú àdá torí pé jẹ́jọ́ lọ́kọ́ gbó. Mo pé wọ́n yóò lólẹ̀ igbó lágbó ọlọ́run ọba orí láti rí lágbo. Agbo tíìrì kan ọkà bàbà tìrìwò lóko lójúlé bàbá rẹ̀ gangan ni ẹni tí ọba bàbá jẹun nílé yín títìrì ní tìrì. Orí ní gbogbo sẹ́mi rẹ̀ o ìwọ ní báwọn tí ń jẹ ìnira lágbó ọlọ́run ọba kọ́dún èyí ọ̀bọ̀ láyọ̀ pẹ̀lú àlàáfíà.